Jan Brzechwa, Tasie Klotki. Usiadła zięba na dębie. Na pewno siedzi przy zębie. Dostanę chrypki być może. Kus jeszcze zacep, on Boże. A koncert mam zamówiony. W najbliższą środę uwrony. Jęknęły smutnie żołądzie. Co będzie zębu? Co będzie? Leć do dzięcioła, do Buka. Niech dzięcioł ciebie opuka. Poniosła ramę cikora. Podobno zięba jest chora. Gilsy poleciał do szpaka. Sprawa jest taka, a taka. Mówiła właśnie cikora, że zięba jest ciężko chora. Szpak chodził do słowika. Ze słów sikory wynika, że zięba już od miesiąca po prostu jest konająca. Słowik wróblowi polecił, by trumnę dla zięby sklecił. Wróbel to drozda, że droździe do trumny przynieśli gwoździe. Stąd dowiedziała się wrona, że zięba na pewno kona, a zięba nic nie wiedziała, na dębie zejścia. Aż jej doniosły żołędzie, że koncert się nie odbędzie, gdyż zięba właśnie umarła na ciężką chorobę gardła. Szczebrze szynie, chrząszcz przyjmie czciwie. I szczebrze szyn z tego słynie. Wół go pyta, panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca. Każda praca się opłaca. A cóż za to pan dostaje? Też pytanie. Wszystkie gaje, wszystkie czciny powsze czasy. Łąki, pola oraz lasy. Nawet rzeczki, nawet zdroje. Wszystko to jest właśnie moje. Wół pomyślał, znakomicie, też rozpocznę takie życie. Wrócił do domu i wesoło zaczął brzęczyć pod stodołą. Powolemu, pęgi basem, a tu Maciek szedł tymczasem. Jak nie wrzaśnie, cóż to znaczy? Czemu tu się był próżniaczy? Jak to? Czyż ja nic nie robię? Przecież właśnie brzęczę sobie. Ja ci tu pobrzęczę wolę. Dosyć tego, jazda w pole. I dał taką mu robotę, że się było oblewał potem. Po robocie pobiegł w gąszcze. Już ja to na chrząszczu pomszczę. Lecz nie zastał chrząszcza czcinie, bo chrząszcz właśnie brzęczał w pszczynie. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko, igła cały jak z igiełki, nitce plączą się subelki. Igła naprzód, nitka za nią, ach ja cudno tańczyć z panią. Igła biegnie nowym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła gulą, nitka w okie, igła zeka jeden okiem. Co nie spinna wręcz na śmigłach, a za nitka szepce, co za igła. Tak się z tobą tańcowały, aż uszyły fatu cały. Jan Brzechwa Żuk, do Biedronki przyszedł żuk. Okieneczko, puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galeterią zdjął melonik i powiada, wstań Biedronko, wyjdź Biedronko, przyjdź Desmonko. Wezmę ciebie aż na łódkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tu da się nie bąka. Niech pan mnie tak i nie lata. I zostawi lepiej mnie, bo jestem piekowata. A pan nie, powiedziała co wiedziała i ci prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem. Chodź, ciotka, aż po brzegi miał wspaniale wielkie piegi. Z
stąd nauka. Jest dla żuka. Żuk na żonę, żuka szuka. Hanna Niewiadomska, Rogal i Bułka. W pewnej piekarni na górnej półce Rogal zakochał się w krągłej bułce. Droga bułeczko, pszenna bułeczko, może zostaniesz moją żoneczką? Jestem jak księżyc, serce z nadzienia, ja spełnię wszystkie twoje życzenia. Lecz bułka na to aż podskoczyła i Rogalowi tak oświadczyła. Mój zakrzywiony panie Rogalu, być twoją żoną nie mam zamiaru. Nigdy nie zejdą się nasze drogi, bo mnie jest okrągła, a ty masz rogi. A w mej rodzinie nikt nie wybacza, za mąż wyjdzie się za rogacza. Zresztą nie w głowie jeszcze dziaski, jestem za młoda na nos mężatki. Poszła sobie dalej z przyjaciółką, smukłą i szczupłą paryską bułką, która to wieża Eiffla widziała i na paryskich modach się znała. W piekarni bułek wybór niemały, zraniony Rogal poszedł do hały. Może ty, śliczna, rumiana chałko, zostaniesz mego życia rusałką. Hałeczka piękna, z krzonką, słodka, szybciutko ślubny warkoń zaplotła. O życiu z tobą od dawna marzę, z ochotą pójdę dziś przed ołtarze. Ślubu udzielił im Pumpernikiel, bo w udzielaniu miał już praktykę. A co z bułeczką? Sama, samutka, leżała w koszu, aż całkiem uschła. Na stare lata stworzyła parę pewnym sędziwym, twardym sucharem i z nim prowadzi ku niezażartą, które z mizetrą na bułkę tartą. Aleksander Fryn. Paweł i Gaweł w jednym staj dom. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając ze stoły. Stołki konie uciekał, wywracał koziołki. Ścierał i trąbił i krzyczał do znoju. Znoszy to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, warszfan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okiem lecą. A na to Gaweł, wolnoć domku, w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i dziadkę nacisnął. Zajutrz Gaweł jeszcze smacznej trapie, a tu zbowały coś mu na rozkapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę, stóp puk, zapnięte, spogląda przez szczurę i widzi... Cóż tam? Cały pokój? W wodzie? A Paweł z Wetką siedzi na komodzie? Co wacz pan robisz? Ryby sobie łowię, ależ pospanie! Nie kapię po głowie! A Paweł na to, wolność domku, w swoim domku. Z tej typu gwiazdki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on to. Dzień dobry, nazywam się Nikola Gawłowska, mam 10 lat. Zapraszam na moją interpretację wiersza Jakuba Przewindowskiego pod tytułem Kawoszta. Żaba, siedząc na tapczanie, piła kawę na śniadanie, bo twierdziła, że nie może żyć bez kawy o tej porze. Wypijając napój duszkiem, filiżanki z małym uszkiem. Żaba głośno rechotała. Kawa to rzecz doskonała. Już sam zapach powoduje, że się znacznie lepiej czuje. A że mam ciśnienie słabe, piję tylko mocną kawę. Pojechała do Londynu, by odwiedzić swoich synów, wykształconych hydraulików i popatrzeć na Anglików. Zachwycona wyspą z rana,
prędko siada do śniadania w restauracji hotelowej, widząc z okna dom królowej. Keller, schludny, dość wyniosły, przyniósł jajka, bekon, tosty, dżem i tacę z dużym dzbankiem oraz małą filiżankę. Żaba z dzbanku napój wlewa, po czym krzyczy: Wielkie nieba! Co to jest? Kelnera woła: Chciałam kawę, a nie zioła. Nie chcę tego świństwa pić. Na co kelner: It's your tea. Słucham! Krzyczy rozczęsiona. Przynieś kawę mi! Poskonam! Nie herbata, ale kawa mnie na nogi zawsze stawia. Kelner w tył wykonał zwrot i wyszeptał: Oh my god. Zarania, jak świat światem, w Anglii pija się herbatę. Taki zwyczaj tu panuje, każdy w Anglii go szanuje. Jak na kogoś, kto ma skonać, bardzo pani ożywiona. Nonsens! Żaba się wydziera. Czy nie widzisz, że umieram? Po czym w górę podskoczyła, prędko hotel opuściła. I choć synów spotkać miała, migiem z Anglii wyleciała, zostawiając informację, że wyjeżdża na plantację. Do Brazylii poleciała, na plantacji zamieszkała. Wśród kawowców wypoczywa, czuje się jak w wodzie ryba, bo już zawsze wstając z rana, pije kawę do śniadania.